Kuki jo singi chathang puthangi chatnabi chieftainship asina Myanmar dagi illegal immigrant sing Manipur da Pusillaktuna Meetop na Khutlingba Lamdam ama Semgatlakpani haina Meitei tribe union na phongdorakli ngasi Meitei tribe union na thadorakhiba cherolamada chieftainship ki chatnabi ase Manipur lengak na English singa chamapan humfu tareta muthat na bawarep lauke warep asibu India gi president na kumja English singa chamapan humfu taret ke June gi tang 13 da chatnanaba ascent pirakhe aduga gazette notification na June kunda thoke matamadu da laukiba warep Laukrabasu ngase fawba ek asibu political gi oiba khudong chaba yenglaga ek asibu hinghanduna thamle kuki jo singi chieftainship ki chatnabi ase naga furup ki oiba khun singda ningthau leibigi chatnabi asiga manade chingda khundariba naga icholenau singna shu ching amasung tam animakta Myanmar dagi leptana changsilakliba illegal immigrant sing thingnana ba hotnabada punna thodang lominasi haina Meitei tribe union na appeal tawrakli Kuki jo singi ningthau sing asi monarchy amadi dictatorial ki asi asupa power lay Masigi mathakta the Manipur Legislative Assembly held area order 1972 bu semjin onthok onsin tawduna ningthaugi hereditary nataba nupa amabu anauba khun ama semgatlaga ningthau oibagi chatnabi asi chatharakli Mapandagi changsilakliba Meetop sing voter list ta hapjinduna vote bank ki damakta yoktuna thamli Aadhaar card job card ration card na chingbas sakhang chase kaya piduna India amadi Manipur lengakna paikhatliba welfare scheme pumnamaki khudong chaba lauri logi wangmada ST list ta hapchali chathariba thawong sing asina yelhomi oiriba naga singi leifam yumfam geopolitics socio-economy da achauba chaitheng piduna lakli Joint Tribe Council of Manipur na laurakliba firep asi Meitei tribe union na mapung fana sawatli chieftainship ki chatnabi asi makhada maru oina Manipur da hengatlakiba kuki jo singi missing asi English amga chamapan marfutara mathoidagi English aniga ama fawba khaktagi census report ta normal oiba changdagi chada nifu hengatlamki hengalakliba mafam sing asi Myanmar dagi illegal immigrants singna namna taba mafam singni haina cherola sina phongdokli